Tassa maannakkut aallarteqqinnialissaagut tassalu Erniinnannguaq niinngorniunneq aallartittussaavoq. Tassani unammisussaassapput S-68 hold 1, hold 1 aammalu S-68 hold 2. Taavalu semifinale siullianni semifinalissapput B-67 aamma SAK hold 1. Semifinale aappaani unammissapput GSS aamma Utoqqasaat Kangaatsiaq. Taavalu syvinngorniutissapput SAK hold 2 aamma N-48. Femminngorniutissallutik Pisoqasaat Qasigiannguaneersut kiisalu N-85. Uasinngitsumi. Tassa aallartissapput piareeriarunik. Dommerit piareeriarpata akitseqqaalaassapput. Aap, S-68 hold 1 aamma hold 2 imminnut unammissapput. S-68 hold 2 qaqortoorpasipput, taava S-68 hold 1 morsuullutik. S-68 hold 1 siulliullutik aallarteqqaalerput. S-68 hold 1-imi tassa unammisuupput Abraham Tobiassen, Johannes Kaup, Aqqa Aronsen, Nuka Bjerg, Karl Berthelsen, Pikinnguaq Berthelsen, Wilfred Thielesen, Anne Michael Filemonsen, Jørgen Brandt, Suulut Berthelsen. Hold 2-ini unammisuupput Jens Møller, Jens Erik Jensen, Peter Larsen, Svend Christiansen, Christian Rosenbjørn, Johan Kleist, Piilinnguaq Carlsen, Henrik Isaksen, Preben Berthelsen Ingemann, kiisalu Louis Berthelsen. Aap, maannakkullu unammineq aallartippoq. S-68 hold 1, maannakkut periarfissarsiorput Johannes Kaup. S-68 hold 1 anisimammassuk maannakkut hold 2 arsaq ingerlatippaat. Piilinnguaq Carlsen periarfissarsiorpoq. Svend Christiansenip tunillugu kisianni Svend Christiansenip iluatsinngitsoorlugu aamma illuatungaani Abraham Tobiassenip iluatsinngitsooraa. S-68 hold 2 arsaq ingerlappaat. Christian Rosenbjørn, Svend Christiansen, Johan Kleist, Christian Rosenbjørn. Periarfissarsiorpoq. Siumut. Skarp. Kisianni niaqormiinnarlugu anisippaa. Piilinnguaq Carlsen periarfissarsiorpoq. Piilinnguaq suli periarfissarsiorpoq. Ai. S-68-ermiut frisparkertinneqarput sakattarneqarsimammata. Hold 2. Piilinnguaq Carlsen. Immitsigaluarpoq kisiannili. Issersorneqarluni. Ai! Christian Rosenbjerg. Univissumik isertitsivoq. Taamaalilluni S-68 hold 1. S-68 hold 2 isertitsillutik målimik ataatsimik siuarput. Nukappiaraq Zeeb isertitseriaraluarpoq kisianni måli saneqqutiinnarlugit. Henrik Isaksen. Christian Rosenbjørn tunigaluarpaa iluatsinnagulu. S-68 hold 1. Johannes Skaarup sinaaninngaanniit ilummut Aqqa Aronsen. Johannes Skaarup. Nukappiaraq Zeeb. Johan Kleistilli. Arsaarlugu, ingerlappaa kisianni isertitseriarnini iluatsinnagu. Illuatungaani S-68 hold 1 aamma iluatsitsinngillat. Christian Rosenbjørn. Periarfissarsiorpoq. Svend Christiansen. Henrik Isaksen. S-68 hold 2 periarfissarsiorpoq kisianni iluatsinnagu. Hold 1-it tiguaat Johannes Skaarup. Jørgen Brandt. S-68 hold 1 overtagerput. Målmandertik arsaqatigilerlugu. Skaarup. Abraham Tobiassenimut uterteqqillugu. Skaarup isertitseriaraluarpoq kisiannili måli saneqqutiinnarlugit. S-68 hold 2 periarfissarsiorput Svend Christiansen. Preben Ingemann isersimavoq ittuat. Henrik Isaksen siumut aamma assaa ingasanaarlugu. Måliminngaanniit S-68 hold 1. Abraham Tobiassen. Pikinnguaq Berthelsen. Johannes Skaarup. Pikinnguaq Berthelsen. Johannes Skaarup. Pikinnguaq Berthelsen isertitseriaraluarpoq kisianni målmandip anisillugu. Taamaalillutik S-68 hold 1 hjørnertussanngorput. Jørgen Brandt piareersarpoq. Pikinnguaq Berthelsenimut. Pikinnguaq periarfissarsiorluni. S-68 hold 2 anisimammassuk maannakkut S-68 hold 1 sinaaniit periarfissarsiorput. Skaarup. Aqqa Aronsen. Skaarup. Aqqa Aronsen. S-68 hold 1 overtaleqqapput. Aqqa Aronsen. Jørgen Brandt isertitseriaraluarpoq Henrik. Hej, suli. Arsaq ingerlakkaluarpaat siumut kisiannili animmat. S-68 hold 2-nut. Sinaaniit. Christen Rosenbjørn, Henrik Isaksenimut. Henrik periarfissarsioraluarpoq kisianni iluatsinnagu, Pikinnguup arsaq tigummagu. Maannakkut S-68 hold et periarfissarsiorput, Johannes Skaarup. Johannes Skaarup. Preben Ingemannimut. Taqqamik tunniutiinnarlugu. Svend Christiansen, Henrik Isaksen. Siumut Christen Rosenbjørnimut tunniuteriarakkani kisianni iluatsinngikkaa. S-68 hold et tiguaat, Karl Berthelsen. Pikinnguaq Berthelsen. Karl Berthelsen. Pikinnguaq periarfissarsiorpoq. Karl Berthelsen. Pikinnguaq. Johannes Skaarup. Ai. Målit uniuinnarlugit. Christen. Prebenimut. Kisiannili iluatsinngilaat. Hold et-it maannakkut tiguaat. Skaarup. Karl Berthelsen. Pikinnguaq Berthelsen. Johannes Skaarup. Aap, Vilfred Sillesen isertinneqarsimavoq. Vilfred Sillesen tunniunnerliunga maannakkut animmat. S-68 hold to-t. Christen Rosenbjørn maannakkut sinaaniit. Johan Kleist. Aammalumi Svend Christiansenip isertingajappaa målit aneqqutiinnarlugit. S-68-imiut hold et-it periarfissarsiorput kisiannili hold et, hold to nasserneqarlutik maannakkut Christen Rosenbjørn. Periarfissarsiortoq Skaarupip avammut anisippaa. Christen Olsen. Christen Rosenbjørn. Sinaaniit. Ilummut. Ui. Arsaq anisiinnarlugu. Svend Christiansen. S-68 hold et anisippaat. Maannakkut hold to-t. Svend Christiansen sinaaniit. Christen Rosenbjørn. S-68-imiuni marlulissat isersimapput Karl Berthelsen aamma Sulu Berthelsen. Hold to-t maannakkut Straffe Elias. Hjørnerput kisiannili iluatsinnagu maannakkut hold et-ini Skaarup periarfissarsioraluarpoq kisianni angumerinngitsoorlugu. Svend Christiansen, Johan Kleist. Svend Christiansen. Oj, aamma tunniuteriakkani iluatsinngitsooraa Sulu Berthelsen. Iluatsitseraluarpoq kisianni Peter Larsenimit asserneqarluni arsaq animmat. S-68 hold et, Johannes Skaarup. Karl Berthelsen, marluliaqatigiit Sulu Berthelsen tunniutaa, Sulu isertitseraluarpaa. Iluatsinnagu, maannakkut Nukappiaraq Zeeb, Karl Berthelsen, Nukappiaraq Zeeb. Ai, aammalumi isingajavippoq alaa. Nilangualaarluni. Svend, Svend. Christiansen, tunniunniarluni Peter Larsenip tunineqarnini iluatsillugu iserteriakkani iluatsippaa. Taamaalilluni SAK hold 2, S-68 hold 2 marloraartippaa. Carl Bertelsen imaluunniit Suulut Bertelsen marluliaqamminut Carl Bertelsenimut uterteqqillugu. Johannes Skaarup. Overtime-ilerput. S-68 hold 1-it målmandertik peqataatilerlugu arsarnerminni. Abraham Tobiassen. Johannes Skaarup. Aamma tunniunniarliortoorlugu. Svend Christiansen maannakkut periarfissarsiorpoq. Preben Ingemannimut. Oj. SAK, S-68 hold 2. Peter Larsen, isertitami aappassaa isertippaa. Taamaalilluni 3-0-imik siuarput. Immikkoortut siullianni muminnissamut minutsit marluk missaannaalinnalersut. Aqqa Aronsen periarfissarsiorpoq kisiannili univoq, anivoq. Piilinnguaq Carlsen periarfissarsingajakkaluarpoq kisianni arsaarneqarluni. S-68 hold 1-it Aqqa Aronsen periarfissarsiorpoq. Vilfred Thielesen. Vilfred Thielesen. Aqqa Aronsen. Vilfred. Kisianni ilumi tunisaqarani Peter Larsenip tiguaa maannakkullu Piilinnguaq Carlsen. Svend Christiansenimut. Svend Christiansen siumut Johan Kleist tunigaluarpaa kisianni iluatsinnagu Pikinnguaq Berthelsen maannakkut arsamik ingerlatsivoq. Periarfissarsiorlutik. Aqqa Aronsen, Pikinnguaq Berthelsen, Vilfred Thielesen tunineqaraluartoq asserneqarpoq. Maannakkullu Svend Christiansen periarfissarsiorpoq. Preben Ingemann. Preben Ingemann Peter Larsenimut. Preben Ingemann uterteqqillugu. Kingumut. Preben Ingemann. Preben Ingemann suli ingerlatsivoq. Aammalu suli ingerlatsillutik arsaq anillatsittoorpaat. Hold 2, maannakkut hold 1-it periarfissarsiorput. Jørgen Brandt. Arsaq anisimmagu. Maannakkut tassa unamminerup immikkoortua siulleq naammassivoq. Taamaalilluni tassa niinngorniunneq. S-68 hold 1 aamma S-68 hold 2 unammineranni. Tassa tullinnguukkumaarput ukua unammisut taamaassisimaleriarpata semifinale siulleq, tassani unammisussaapput B-67 aamma SAK hold 1. Taava taakku naammassisimaleriarpata unamminerit 23-issaanni semifinale aappaanni GSS aamma Utoqqasaat Kangaatsiaq unammisussaapput. Kiisalu unamminerit 24-issaanni siuinngorniunneq. Tassani unammissapput SAK hold 2 aamma N-48. Kiisalu unamminerit 25-issaanni femminngorniunneq Pisoqasaat Qasigiannguaneersut N-85 unammissavaat. Ukua pausernerini unikkallalaanngualaarpugut. Kiugassaavit? Quantummi Kalaallit Nunaanni suliassat annertunngitsuniit sanaartornernut annertuunut ukioq kaajallallugu suliaqartarpoq. Taamaattumik kiffartuussassaaguit siunnersortikkusukkuilluunniit Quantum attavigiuk. Aap, immikkoortup aappaat aallartingajalerpoq. Nummer 9-nngorniuttut, SA-68 hold 1 aamma hold 2. SA-68 hold 2 maannakkut aallarteqqaassapput. Hold 2 iluatsinngitsoorpaat. Hold 1-imi tiguneqarpoq arsaq. Skarp, periarfissarsiorpoq. Ai. Aap, Johan Kleistip arsaq attormagu. Frispark. S-68 hold 1-inut. Skarp. Piareersarpoq. Isimmitsinnissaminut. Ai, kisiannili assersuisunit asserneqarpoq. Ai. Hold 1-it maannakkut arsaq tiguaat, Johannes Skaarup. Ai, ala Henrik Isaksen tuinnarlugu. Maannakkut Kristen Olsen Bjørn periarfissarsiorpoq kisiannili arsaarneqarluni. Ai, aammali Kristen Olsen tigoqqippaa. Minnerani annisoq. S-68 hold 2 periarfissarsiorput. Karl Berthelsen marlulissaq aappaa målimiittuulersimavoq, marluliaqataa arsaqataalluni. Henrik Isaksen isertitseriaraluarpoq kisiannili målmandimut ajornartorsiutaanngitsumik. S-68 hold 1 periarfissarsiorput. Aamma overtaleqarput. Målimiittortik Karl Berthelsen arsaqatigileramikku. Marluliaqamminut tunniuteriaraluarpaa kisiannili anisiinnarlugu Karl Berthelsenip. Henrik Isaksen, Henrik Søren Christiansen, kisianni Aqqa Aronsenip attormagu. S-68 hold 2. Frispark. Maannakkut S-68 hold 2. Målimiit miloriuppaa Karl Berthelsenip marluliaqamminut. Suulut Berthelsenimut. Kisiannili iluatsinngitsoorlugu. Maanna hold 2. Johan Kleist periarfissarsiorpoq. Svend Christiansen. Ai, Aqqa Aronsen tiguaa kisiannili aamma tunniussaqarani avammut anisiinnartoorpaa. Aavalu hold 2 maannakkut sinaaniit ilummut. Kristen Rosenbjørn maannakkut periarfissarsiulerpoq. Kisiannili arsaq anivoq. Svend Christiansen. Kingumut Johan Kleist. Kristen Rosenbjørn. Kingumut ingerlatsivoq. Kisiannili Skarupimit arsaarneqarluni. Skarup aamma isertitseriaraluarpoq kisianni målmandip annaatiinnarpaa. Arsaq animmat S-68 hold 1. Ai. Karl Berthelsen. Isertitseriaraluarpoq kisiannili. Maannakkut S-68 hold 2. Hold 1-it maannakkut sinaaniit. Ai, Nukappiaraq Zeeb sinaaniit. Maattoraluarpoq. Isertitseriaraluarpoq. Pikinnguaq Berthelsenip avammut anisiinnarpaa. Aamma illuni. Nå, isumaqarlunga arlaat taanna anisereersimagaa. Aap, Svend Christiansen maannakkut periarfissarsiorpoq. Ai! Pivinnguaq Carlsenip. Simiinermiut tunniunneqartoq. Iluatsinngitsoolaaraa arsaanivoq. Nukappiaraq Zeeb, Pikinnguaq Berthelsen. Jørgen Brandt. Iluatsinngilaa. Preben Ingemann iserpoq. Henrik Isaksen siumungatsiaq isimmitaa. Maannakkut S-68 hold 1-it 5 overtaleqarlutik. Nukappiaraq Zeeb isertitseerami isertitsivoq. Aamma illuni isertitaa ataaseq. Hold 1-init isertinneqarpoq 1-3. S-68-ermiut hold 1-i periarfissarsiorput. Annili Henrik Isaksenip anisimmagu. Pikinnguaq Berthelsen periarfissarsiorpoq. Aammami kusanavissumik iserteriarkani iluatsippaa. Aamma illuni S-68 hold 1 marloraarput. Hold 2 suli pingasoraaqqasut. Minutsit arfineq-pingasut sinneqalaarput. Minutsit arfineq-pingasuinnaapput unamminerup naammassinissaanut. Abraham Tobiassenip Kristen Rosenbjørn. Hold 1-it, Aqqa Aronsen, Nukappiaraq Zeeb, iluatsinngitsooraa, hold 2 tiguaat, Preben Ingemann, Kristen Rosenbjørn, Svend Christiansen, Johan Kleist, siumut. Isimmilaarlugu aamma. S-68 hold 1-it, hold 2-t periarfissarsioraluarput, kisianni hold 1-ini arsaarneqarput Johannes Krarup. Aammali Søren Berthelsenimut tunniuteriakkani iluatsinngitsooraa. Hold 2-t maannakkut sinaaniit Svend Christiansen. Imaluunniit Preben Ingemann sinaaniit aallartitsivoq. Kristen Rosenbjørn periarfissarsiorpoq. Piilinnguaq Carlsen. S-68 hold 1 tiguaat Aqqa Aronsen. Johannes Skaarup. Aqqa Aronsen. Overtal hold 1-it. Assa Skaarup isertitseriaraluarpoq. Målip inuungaatsiarlugu. S-68 hold 1 aamma Peter Larsen taata arsaq iluatsinngitsooraa animmat hold 1-it sinaaniit Suulut Berthelsen marluliaqamminut Karl Berthelsenimut uterteqqillugu. Karl Berthelsen isertitseraa. Ai, assami ala. Skaarup iluatsitsingajaavippoq isertitsinissaminut. Preben Ingemannimut tunniullugu kisiannili Suulut Berthelsenip arsaarpai kisiannili arsaanivoq. S-68-ermiut. Hold 2 iluatsinngikkaat. Hold 1 maannakkut periarfissarsiorput. Aqqa Aronsen, Johannes Skaarup, Aqqa Aronsen, Kristen Rosenbjørnip siulliuffigalugu maannakkut måli inoqanngitsut. Isimmikkaluarpaa. Ai, ai, ala, Pikinnguup sakkortunaartuulaarlugu angunianngitsoorpaa. Svend Christiansen. Arsaq animmat. Hold 1-inut. Sinaaniit. Karl Berthelsen. Janni Svend Christiansen asserneqartoq. Piilinnguaq Carlsenip siumut isimmikkaluarpaa iluatsinnaguli. Målit tuniuinnarlugit. Johannes Skaarup. Oj. Ila Aqqa Aronsen tunigaluarpaa kisiannili arsaq anivoq. S-68 hold 1. Suulut Berthelsen iluatsinngitsoorpaa. Hold 1, hold 2 tiguaat. Piilinnguaq Carlsen. Aamma isertitseriaraluarpoq måli saneqqutiinnarlugit. Karl Berthelsen målimiittuat. Maannakkut overtalerpoq. Ai, Svend Christiansen. Saassussiniartoq Skarupimit asserneqarpoq. Frispark. S-68 hold 2-nut. Piilinnguaq Carlsen. Isimmitsissaaq. Unammisut naammassinissaannut minutsit pingasut sinneqalaarput. Hold 2, 3-2-mik siuaqqapput. Piilinnguaq Carlsen maannakkut isimmitsilerpoq. Ai, målmandi ajornartorsiutiginnagu tiguaa. Jørgen Brandt, ai. Skarupimut tunniuteriakkani iluatsinngitsoorpaa. Maannakkut Piilinnguaq Carlsen sinaaniit. Ilummut Henrik Isaksenimut, Henrik Isaksen siumut aammalu ilimini tunisaqarani. Svend Christiansen arsaq iluatsinnerlortorlugu anisippaa. Johannes Skaarup maannakkut periarfissarsiorpoq, Karl Berthelsen. Johannes Skaarup. Jørgen Brandt. Johannes Skaarup. Suulut Berthelsen. Aqqa Aronsen. Karl Berthelsen. Marluliaqamminut Suulut Berthelsen. Suulut isertitseriaraluarpoq kisiannili iluatsinnagu. Kristen Rosenbjørn. Siumut. Ai. Johan Brandtip. Johan Brandtillias. Johan Kleistip. Pinerliortoorlugu tunumiut eqqortiinnarluni arsaq anisimmagu. Hold 1 sinaaninngaanniit maannakkut ingerlatsipput. Karl Berthelsen. Marluliaqamminut Søren Berthelsenimut uterteqqillugu. Karl Berthelsen, Jørgen Brandt. Periarfissarsiorpoq. Suulut Berthelsen. Oj, ja, aammalumi naligiissilerlugit. Jørgen Brandt isertitsivoq, minutsi ataaseq sinnilaarlugu piffissaq sinneruttoq unamminerup naammassinissaanut naligiissappata aamma unammineq sivitsoqqinneqartariaqassaaq. Una inissinniunnerummat niinngorniunnerulluni. Arlaatigut Jørgen Brandt Henrik Isaiassenimit asserneqarsimammat. Ai, tassalumi Suulut Berthelsenip 30 sekundiinnanngortut unamminerup naammassinissaanut iserteriakkani iluatsippaa, taamaalilluni hold 1 4-3-mik siuarput. Suulut Berthelsen siumut, isimmitaa anivoq, maannakkut 10 sekundiinnanngorpoq unamminerup naammassinissaanut. Christian Rosenbjørn periarfissarsiorpoq. Ai. Skaarup. 3 hundrededele sekundiinnanngorpoq unamminerup naammassinissaanut. Aammalumi. Tassa naammassivoq unammineq. Taamaalilluni hold 1 kinguaqqagaluaramik 4-3-mik ajugaapput. Taamaalillutik S-68 hold 1-ni ottenngorput, hold 2 niinngortut. Tassalu unamminermi unamminerat naammassimmat semifinalit aallartinneqalerput. Kukua. Semifinalit aallartinneqalerput, tassani siulliullutik semifinalertussaapput B-67 Nuumminnaaneersut aamma SAK hold 1. Aallartinnissaanut pausilaanngualaarpugut. Kiugassaavit? Pontummi Kalaallit Nunaanni suliassat annertunngitsuniit sanaartornernut annertuunut ukioq kaajallallugu suliaqartarpoq. Taamaattumik kiffartuussassaaguit siunnersortikkusukkuilluunniit Pontum attavigiuk.